Ces thaum lub sij hawm Tub Plhu Dub thiab huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej ntawd, lawv tau los mus sib ntaus sib tua nyob rau puag pem hav zoov pem, mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas xob mas yeej laim pes txias thiab cua daj cua dub ces fiv ntws nag ces kom sim loj li loj xwb. Nyob rau tom lawv lub zos Looj Ceeb tod ces ntuj mas los nag cua daj cua dub mas loj heev, xob mas laim pes txias xwb, ua rau lawv yeej tsis tau luag yuav tawm mus rau qhov twg kiag li. Ces lub sij hawm thaum Tub Plhu Dub thiab huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej lawv sib ntaus sib tua rau puag tom txoj ncauj ke uas yuav mus rau sab xeev teb ntawd, mas tsuas hnov tias suab ntaj suab riam mas nrov dib dib nreeb nreeb rau tod, hnov suab neeg mas qw zom pes saws xwb. Nyob rau tom lawv lub zos Looj Ceeb lawv ntsia tuaj mus rau puag tom txoj ncauj ke yuav mus rau sab xeev teb ntawd, mas ua li cas pom tej toj roob hauv pes ntawd mas nphau liab pes vog, ho pom tej xyoob ntoo mas dam zom pes saws xwb, ua rau av mas qawg nkaws xwb ntag. Thaum ntawd ces cov neeg nyob rau tom lub zos Looj Ceeb tod yeej sib ntxhi zom zaws thiab yeej xav hauv siab hais tias zaum no mas yuav tsum yog muaj ib yam dab tsi ua txhaum rau tus dab tim tswv los yog xeeb teb xeeb chaw lub ntuj lub teb lawm xwb xwb ntag. Mas tej zaum zaum no ntshe lub ntuj lub teb teb chaws yuav ua npog li tej laus hais los ua li cas, av mas qawg nkaws tsuas pom toj roob hauv pes mas nphau liab pes vog xyoob ntoo dam zom zaws lawm xwb. Thaum ntawd ces ua rau lawv yeej tsis tau luag kiag li. Lawv ho ntshai nyob ib tsam toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas ho lam nphau los muab lawv lub zos ntawd tais, mas xyov lawv yuav ua li cas no. Lawv ces tsuas yog nyob twj ywm hauv tsev mloog zoo zoo seb tej teeb meem ntawd yuav xaus mus zoo li cas lawm xwb no. Ces thaum Tub Plhu Dub lawv sib ntaus sib tua tod ib nyuag pliag zog, mas tsis paub hais tsuas pom hais tias lawv cov tub rog mas ib sij tuag ib tug, ua rau ntshav mas tsuas ntsos tom tej hav zoov tod xwb, thiab ib cheeb tsam uas lawv sib ntaus sib tua ntawd mas tej xyoob ntoo ntawd ces yeej tawg tag dam ntsoog txaws lawm xwb. Ces thaum Tub Plhu Dub thiab huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej nkawd twb sib ntaus sib tua los mus tau ib nyuag pliag zog ntev tsawv lawm, thaum ntawd ua rau lawv sawv daws lawv yeej sab heev li lawm thiab. Thaum ntawd ces huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej ntawd nws saib zog ntxim li nws yuav muab tsim mus Tub Plhu Dub thiab huab tais Saj Dawb nkawd lawm. Ces huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej thiaj li txia ntsis yog tib tug saj liab mas loj li loj, sawv siab txij nkaus cov ntsis ntoo ntawd thiab txij nkaus cov roob ntawd. Thaum ntawd huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej ntawd tab tom yuav siv nws tej khawv koob thiab yuav siv nws lub dag lub zog los mus nphau tej toj roob hauv pes ntawd kom cia li nphau los mus muab Tub Plhu Dub lawv txhub kom tuag kom tag xwb no. Ces tib lub sij hawm ntawd huab tais Saj Dawb thiaj li hais kiag rau huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej hais tias, Tub Koob Tsheej, kom koj nco qab ntsoov hais tias peb sib ntaus sib tua los yog peb ua nplua rog no, mas tsis zoo li peb ua rau hauv nruab tiv txwv na. Ntawm no yog peb ua rog nyob rau saum luag neeg yaj ceeb no lawm, mas luag cov neeg yaj ceeb rau saum no mas luag yuav ua liaj ua teb, luag yuav khwv noj khwv haus raws tej nyuag roob hav no. Mas yog hais tias koj yuav muab tej nyuag roob hav toj roob hauv pes no nphau tag li no, mas yuav ua rau luag tsis tau kev tuaj mus ua noj ua haus, thaum ntawd yuav ua rau luag tsis txaus siab rau koj lauj. Lub sij hawm thaum ntawd luag yuav hu txog yawm xob txwj xob laug, thaum ntawd yawm xob txwj xob laug yuav tuav koj mas koj txhob tu siab lauj. Thaum huab tais Saj Dawb tau hais thiab cheem li ntawd tag, ces huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej thiaj li mam nco dheev txog hais tias, Ub, peb ua nplua rog ntawm no tsis yog peb ua rau sab nruab tiv txwv los sav, yog peb ntaus nplua rog ntawm no peb ntaus nyob rau saum yaj no xwb, mas yuav tsis zoo nphau toj nphau pes li no, nyob ib tsam ces yuav txhub luag neeg yaj ceeb thiab, thaum ntawd ces haj yam yuav txhaum lub ntuj lub teb thiab. Thaum ntawd ces Koob Tsheej thiaj rov qab txia ntshis los mus yog tib tug tib neeg dua. Thaum ntawd Koob Tsheej thiaj li qw kiag ib suab thiab txhij nws cov tub rog tias, Saum no tej zaum peb yuav kov tsis yeej ob tug nyuag ntawm no lawm, ces cia peb ua ib siab thim rov qab tso, cia kom zoo caij zoo nyoog tso peb mam rov qab tuaj muab nyuag Tub Plhu Dub ntawm no ntxuag. Thaum ntawd ces huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej lawv pab tub rog thiaj li nres thiab thim rov qab tag nrho, ua cas pom lawv thim ib nyuag tom ntej zog xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv cia li pawv thiab ploj yaj ntshis mus lawm. Ces thaum huab tais Saj Liab tus tub Koob Tsheej twb tau pawv thiab rov qab ploj thim mus tag lawm, thaum ntawd ua rau huab tais Saj Dawb cov tub rog los kuj yog tias raug mob sab heev li. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub thiaj li rau huab tais Saj Dawb hais tias, Ub, yawm txiv huab tais Saj Dawb, ua koj tsaug ntau ntau nawb, qhov saum no koj tseem tuaj pab kuv thiab. Yog hais tias tsis muaj koj mas ntshe xyov kuv yuav zoo li cas li. Es tej zaum twb yeej vaj vim tim kuv xwb koj cov tub rog thiaj li raug mob sab tag npaum li no, es xyov kuv yuav muab dab tsi coj los mus kho nej cov tub rog thiaj yuav rov qab zoo li. Huab tais Saj Dawb thiaj li tias, Me tub Plhu Dub, tej ntawm no tsis muaj teeb meem dab tsi li. Tej ntawm no yog kuv tej hauj lwm xwb, kuv mam saib xyuas. Tam sim no huab tais Saj Liab tus nyuag tub Koob Tsheej ntawd twb rov qab mus lawm, ces neb cia li maj nrawm nroos thiab rov qab mus rau puag nraum nej zos na. Es yog tias koj ho muaj teeb meem dab tsi tshwm sim no ces koj hu txog kuv, kuv mam rov qab tuaj mus pab koj duav me tub os. Es tej zaum kuv yuav coj kuv pab tub rog peb yuav rov qab mus kho mob lawm puag Duab Tiv Txwv lawm na. Thaum ntawd ces huab tais Saj Dawb thiab nws pab tub rog thiaj rov qab ploj thiab pawv tag mus lawm. Ces lub sij hawm thaum lawv twb sib ntaus sib tua tej hav zoov ntsoog ntxaws li ntawd, mas Tub Plhu Dub tus phooj ywg uas npawg Xeeb ntawd ces tsuas yog zaum tib pob ntawm ib lub qab ntoos vaj khaum loj loj zaum tib pob ntub ntub nag thiab tshee tshee rau ntawd lawm xwb, tsis paub hais zis mas tawm tag hauv ris li. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub mam ntsia rau tom hauv paus ntoo no, ua cas nws tus phooj ywg ces zaum tib pob tshee tshee rau tod lawm xwb, ho qi muag nti tsuas tsa tes thov lub ntuj lub teb tas zog lawm xwb. Thaum ntawd Tub Plhu Dub thiaj los mus tib npua nws xub pwg no ua rau nws mas ceeb ib plhaw loj heev. Nws mam rua kiag qhov muag los mus saib no ua cas yog Tub Plhu Dub. Thiab ua cas lub sij hawm thaum ntawd ces ntiaj teb twb ntsiag to twb tsis hnov suab sab dab tsi. Nws mam tig loo sawv tsees los mus saib no ua cas tej neeg coob coob pov tas ntawd ces ua li cas cia li pawv tag qhov twg li lawm, tsuas pom tej xyoob ntoo ntawd mas dam thiab tawg ntsoog ntxaws lawm xwb. Thaum ntawd ces nws thiaj li nug rov qab rau Tub Plhu Dub hais tias, Ub, Tub Plhu Dub, yog vim li cas no thiab muaj teeb meem dab tsi tshwm sim no es cov neeg pov tas ntawd khiav mus twg tag lawm? Thaum ntawd Tub Plhu Dub thiaj li tias, Npawg Xeeb, tam sim no pab neeg pov tas ntawd nyias twb rov qab khiav mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Tam sim no ces wb cia li maj nrawm nroos rov qab mus rau puag nraum peb zos nraud lawm xwb. Thaum ntawd ces npawg Xeeb thiab Tub Plhu Dub nkawd thiaj rov qab taug kev maj nrawm nroos, muab xub kev rov qab los mus rau puag nraum lawv lub zos dua lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm Tub Plhu Dub thiab nws tus npawg Xeeb nkawd tau rov qab taug kev los mus txog rau puag nraum lawv lub zos lawm, nkawd twb los mus nyob nyob tau li ob peb nyuag hnub tom qab ntawd, ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nyob rau puag nraum sab Moos Mauj teb, uas nyob rau puag nraum Tub Plhu Dub lawv lub qub zog uas Tub Plhu Dub nkawd ob txiv tub tau khiav los mus nyob rau ntawm lub zos Tiaj Txiv Duaj ntawd. Ces ua li cas nyob rau lub hli ntawd tseem muaj ob tug laus pav Suav. Nyob rau ntawm ob tug laus pav Suav ntawd mas yeej yog ob tug laus pav Suav uas yeej txhob txwm tuaj mus yos nrhiav yuav cov kaus npua teb foob ntawd, thiab tuaj mus nrhiav yuav tej nyuag kub nyuj qus thiab tej nyuag kub twj kum tej kub mos lwj zoo zoo nkauj ntawd xwb. Ces thaum ob tug laus pav Suav ntawd ncig ncig tuaj mus txog rau sab Moos Mauj teb ntawd, ces ob tug laus pav Suav ntawd ho tab tom los mus tom thawj, los mus ntsib rau yawg Txiaj Pov tim ntug zos thiab. Thaum ntawd ces ob tug laus pav Suav ntawd tseem thiaj li nug rau yawg Txiaj Pov hais tias, Ub, kwv tij, nyob rau hauv neb lub zos no puas muaj ib tug kwv tij Hmoob twg tua lawv cov npua teb uas ob tug kaus twb foob ntawd lawm, thiab neb puas muaj cov kub nyuj qus mus rau kub twj kum tej ntawd, thiab cov kub mos lwj zoo zoo nkauj ntawd muag? Yog neb muaj cov yam khoom uas muaj nqis no muag no, ces wb tuaj yeem yuav tus nqi siab. Thaum ob tug laus pav Suav hais lo lus ntawd tawm plaws rau yawg Txiaj Pov xwb, ces yawg Txiaj Pov thiaj li mam nco dheev txog Tub Plhu Dub txwm kaus npua teb foob thaum ntawd. Thaum ntawd ces yawg Txiaj Pov thiaj li rov qab hais rau ob tug laus pav Suav hais tias, Ub, nyob hauv peb lub zos no mas lub nyam no ces kuj tsis muaj leej twg tua tau cov npua teb kaus foob li lawm thiab, thiab kuj tsis muaj leej twg tau tej nyuag khoom uas neb hais ntawm neb li. Tab sis nyuam qhuav tau tsis ntev li ob peb lub hlis los mus no xwb, mas peb peb tug maum phaj ntawm no, kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb, peb tau mus yos thiab laij mus txog rau puag saum lub roob dub saud, mas peb kuj tau tua tau ib tug twm npua teb mas loj heev, tab sis tus twm npua teb ntawd mas yeej yog kaus foob lawm ntag. Ces thaum peb twb muab hle tau ob tug kaus zoo zoo los peb twb muab cia hais tias yog muaj neeg tuaj yuav no, ces peb yeej muab muag xwb ntag no. Tab sis ua li cas nyob rau peb lub zos no tseem muaj niag me nyuam tub sab plhu dub tag ib sab lawm, mas nyob ntawm niag me nyuam tub ntawd ces nws tsuas yog ob txiv tub ntsuag no xwb tsis muaj niam lawm. Ces ua li cas niag me nyuam tub plhu dub ntawd tseem cia li tuaj nyiag tau peb txwm kaus npua teb ntawd, ces nkawd ob niag txiv tub ntawd tseem cia li khiav thiab muab xub kev khiav mus nyob rau puag sab xeev teb ntawd lawm. Mas lub sij hawm tam sim no ces kuj tsis paub xyov nkawd mus nyob lub zos twg li lawm. Mas yog hais tias neb xav yuav txwm kaus npua teb foob ntawd, mas raws li kuv ntsia neb ntawm neb mas ntxim neb yuav yog ob tug neeg ua lag ua luam, thiab neb yuav yog ob tug neeg uas txawj ntau yam mas neb thiaj li muaj tsab peev xwm tuaj mus ua lag ua luam deb tag npaum li no. Mas yog hais tias li cas los neb xav tau txwm kaus npua teb foob ntawd xwb xwb no, ces yog neb kam no ces peb peb leeg ntawm no thiab peb nrog rau neb tso, peb muab xub kev mus rau sab xeev teb ntawd, es peb mus nrhiav seb puas tau tus niag me nyuam tub plhu dub ntawd, peb cia li rov qab mus txeeb kom tau txwm kaus npua teb foob ntawd los xwb. Yog hais tias thaum neb nrog peb rov qab mus txeeb tau txwm kaus npua teb foob ntawd los lawm, ces peb mam tuaj yeem txog tus nqi kom ib nyuag pheej yig zog rau neb ntag. Vim rau qhov tus me nyuam tub plhu dub ntawd mas nws cia li nyiag peb txwm kaus npua teb foob ntawd mus lawm. Txwm kaus npua teb ntawd peb twb muab sim los mas yog ib txwm kaus npua teb foob zoo heev li. Ces thaum yawg Txiaj Pov tau tham thiab daj ib puas tsav yam li ntawd rau ob tug laus pav Suav ntawd tag, ua rau ob tug laus pav Suav ntawd los kuj muaj siab heev, vim yog tias ob tug laus pav Suav ntawd nrog lawv peb leeg ntawd tuaj mus nrhiav tau, ces lawv tuaj yeem muab tus nqi pheej yig rau ob tug laus pav Suav ntawd. Mas ua rau ob tug laus pav Suav ntawd yeej zoo siab heev, thiab nyob rau ntawm ob tug laus pav Suav ntawd los kuj yog ob tug laus pav Suav ua lag ua luam los mus tau ntev niaj ntau xyoo lawm, yeej yog ob tug neeg uas txawj txawj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Hais txog tej nyuag kev ntaus tes taw kev tua ntaj, thiab tej nyuag khawv koob ntau tsav ntau yam tiv thaiv tus kheej tiv thaiv tej nyuag dab phem dab qus ntawd, los ob tug laus pav Suav ntawd ces yeej txawj ntau yam kawg nkaus li. Thaum no ob tug laus pav Suav ntawd thiaj li tau teb rau yawg Txhiaj Pov hais tias, Ub kwv tij, yog hais tias txhua yam txhua tsav muaj tseeb raws li koj piav tiag no, ces mus los mus xwb tiag. Saib neb puas paub txoj ncauj kev yuav mus rau sab xeev teb ntawd xwb. Yog neb paub ces neb kuj tseem coj wb kev tso peb sim mus nrhiav seb puas tau los pob. Vim cov kaus npua teb foob no mas yog ib yam uas nrhiav nyuaj kawg nkaus li hos. Txawm yog tias yus pom kiag tus twm npua teb foob los mus thawj yus, los yus yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tua tau nws kiag li, vim yog ib yam khoom uas muaj nqis thiab khoo heev li. Thaum ntawd ces yawg Txhiaj Pov thiaj rov qab hais rau ob tug laus pav Suav ntawd hais tias, Ub ob tug kwv tij, yog li no ces cia peb mus rau nram zos nrad, es cia kuv mus hais kuv ob tug kwv tij seb nkawd puas kam nrog peb mus tso. Thaum ntawd ob tug laus pav Suav thiaj li nrog yawg Txhiaj Pov los mus rau puag nram yawg Txhiaj Pov lub tsev. Ces yawg Txhiaj Pov thiaj li tiaj lias mus hais kiag yawg Paj Neeb thiab yawg Paj Npliam nkawd hais tias seb nkawd puas kam yuav nrog yawg Txhiaj Pov thiab ob tug laus pav Suav ntawd, lawv yuav muab xub kev tuaj mus rau sab xeev teb es yuav tuaj mus nrhiav seb puas tau tus me tub plhu dub ntawd yuav txeeb kom tau nws txwm kaus npua teb coj los muag xwb no. Thaum ntawd lawv peb leeg thiaj li tau loo es yuav coj ob tug laus pav Suav ntawd tuaj mus nrhiav thiab tua kom txeeb kom tau tus me tub plhu dub ntawd txwm kaus npua teb xwb xwb li no. Ces nyob rau hmo ntawd lawv thiaj li nyob ib hmos, lawv thiaj li npaj lawv tej khoom tej ub tej no kom txaus txaus tso. Tag kis sawv ntxov lawv mam muab xub kev sawv ntxov cuab tib ntxo tuaj mus no. Nyob rau hmo ntawd ces lawv twb nyob ib hmos, thaum twb kaj ntug tawm rau tag kis sawv ntxov hnub tom qab ntawd, ces lawv tsib leeg ntawd thiaj li npaj tsuag tsuag lawv tej khoom tag nrho, ces lawv thiaj li tseem muab xub kev nce tuaj mus rau sab xeev teb es yuav tuaj mus nrhiav tub plhu dub nkawd ob tug txiv tub ntawd lawm no. Ces thaum lawv peb tug maum phaj ntawd thiab nrog rau ob tug laus pav Suav ntawd, lawv twb tuaj mus tau peb plaub hnub tseem nkaus, lawv thiaj mam tuaj mus poob plaws rau sab xeev teb ntawd. Tab sis thaum lawv tuaj mus txog rau sab xeev teb ntawd mas ub kuj muaj ntau lub zos Hmoob kawg nkaus li, mas yeej tsis paub tias xyov tub plhu dub lawv nyob lub zos twg li lawm, vim rau qhov sab xeev teb ntawd mas yeej yog ib lub zos los yog ib lub nroog uas loj thiab dav heev li. Mas thaum lawv nce tuaj mus poob plaws rau sab xeev teb mas tej huab cua yeej hloov thiab txawv, ho tej xyoob ntoo los yeej txawv tshaj nyob rau lawv sab mus mauj teb ntawd li lawm. Thaum lawv tuaj mus txog rau sab xeev teb ntawd ces tej toj roob hauv pes ces yeej tsuas yog tias tej nyuag ntoo thuv thiab tej roob nyom ntau lawm xwb. Thaum no lawv ntsia mus rau puag tim tej tid tsuas pom qab ntug mas xiav lus, thiab tsuas pom Hmoob tej zos mas nyob puag tim ub lawm xwb. Thaum ntawd ces lawv kuj tsis paub tias xyov tub plhu dub nkawd ob tug txiv tub ntawd khiav los mus nyob lub zos twg li lawm. Thaum ntawd ces lawv tsuas yog hais tias mam mam mus nug ib lub zos dhau rau ib lub zos, es saib puas muaj ib tug me nyuam tub plhu dub los mus nyob rau lawv lub zos hauv xwb no. Ces thaum lawv tsib leeg ntawd twb los mus nrhiav nrhiav nyob rau hauv sab xeev teb ntawd, ces lawv twb los mus nrhiav tau li thaj tsam li ib tog lub hli ntawd, los ua li cas lawv yeej nrhiav tsis tau lub zos tub plhu dub nkawd ob tug txiv tub ntawd nyob kiag li. Ces lub sij hawm thaum ntawd txawm li cas lawv twb nkim sij hawm lub caij lub nyoog tuaj mus tau ib tog lub hli lawm. Ces cia lawv ua tiag nrhiav kom ib lub hlis txwm nkaus seb lawv nrhiav puas tau no. Ces lawv thiaj li ua tiag nrhiav nrhiav tau li tsib rau hnub tom qab ntawd ntxiv, ces lawv tsib leeg ntawd thiaj li mam tuaj tuaj mus poob plaws rau ntawm lub zos Tiaj Txiv Duaj, uas yog lub zos tub plhu dub nkawd ob tug txiv tub tau los mus nyob rau hauv. Ces ua li cas nyob rau hnub ntawd ces tub plhu dub thiab nws tus npawg Xeeb nkawd ob leeg tseem rov qab sib yaum tso nkawd yuav tuaj mus tua nas tua noog rau puag pem roob li ib ob hnub ntawd nkawd mam los mus tsev no. Ces ua li cas thaum tub plhu dub thiab nws tus npawg Xeeb nkawd tab tom taug taug kev tuaj mus txog ntua rau puag saum ib lub laj roob uas yuav ntxeev mus lawm rau puag nraum lub roob muaj muaj nas muaj noog, es nkawd ob leeg yuav tuaj mus tua rau nraud no. Ua li cas nkawd tseem pom muaj tsib leeg yog tib co txiv neej yawg muaj nag zog khov kho xwb. Ua li cas tsib tug txiv neej yawg ntawd tseem ev ib leeg ib lub hnab npam laus rau nraum nraub qaum, thiab pom muaj li peb tug ntawd mas yeej nqa rawv ib leeg rab phom Hmoob ntawm tes, ho ob tug ces thiaj li tsis nqa xwb. Ces ua li cas thaum tub plhu dub pom dheev peb tug txiv neej yawg Hmoob ntawd, ua li cas zoo li tub plhu dub twb cim thiab nco yuav tau lawv cov ntsej muag ntawd los sav. Thaum ntawd tub plhu dub nyob rau puag pem no ntsia mus pom lawv tab tom taug kev nce toj puag nram kwj ha nrad. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv peb leeg ntawd los kuj tsis nco qab pom tub plhu dub thiab, vim lawv tseem nce toj sab sab ces lawv kuj tseem khoov ntsia rawv hauv ko taw xwb. Thaum ntawd tub plhu dub thiaj li hais rau tus npawg Xeeb hais tias, Ub npawg Xeeb, Ua li cas zoo nkaus li peb tug neeg nrad zoo nkaus li kuv twb yuav paub ne. Es cia wb sim nkaum ib nyuag pem toj zog no saib kom lawv tuaj txog ze ze seb puas yog cov neeg kuv paub os. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub nkawd ob leeg thiaj li nkaum kiag rau pem ib tsob qab ntoo pem. Ib nyuag pliag zog thaum lawv peb leeg Hmoob nrog rau ob tug Suav ntawd nce nce tuaj mus txog ntua rau ntawm qhov tiaj ntawd, ces lawv tseem tuaj mus zaum thiab so tib co txog txog siav rau ntawd. Thaum ntawd Tub Plhu Dub saib zoj ub peb tug ntawd, ces tseem yog yawg Txiaj Pov thiab yawg Paj Neeb yawg Paj Npliam lawv peb tug maum phav txawj txawj tuav tsiaj, thiab tseem yog peb tug neeg uas siab lim hiam heev, uas thaum lawv xav txeeb kom tau Tub Plhu Dub tus kaus npua teb foob ntawd ntag los sav. Thaum ntawd Tub Plhu Dub thiaj xav zoj hauv siab hais tias, Ub, ua li cas twb deb tag npaum li no, twb khiav los mus nyob rau ib rooj ntuj puag sab xeev teb no lawm, twb xav tias ntshe lawv peb tug nyuag ntawm no yuav tuaj tsis txog no. Ua li cas lawv peb tug nyuag ntawm no ho tseem tuaj mus txog rau sab teb chaws no lawm thiab? Es yog lawv muaj hauj lwm dab tsi ua li cas ho nrog ob tug laus phav Suav tuaj mus thiab? Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub nkawd kuj nkaum twj ywm pem ntsia ntsia ib nyuag pliag zoj, ces lawv tsib leeg ntawd so so los siav, ces lawv tseem taug kev muab xub kev los mus rau puag nraum Tub Plhu Dub lawv lub zos lawm. Thaum lawv tsib leeg ntawd twb taug kev los mus rau puag nraum Tub Plhu Dub lawv lub zos lawm, thaum ntawd ua rau Tub Plhu Dub los kuj tsis kaj siab li, vim yog tshuav nws txiv ib leeg nyob rau puag nraum zos xwb. Nyob ib tsam lawv cov nyuag neeg phem ntawd tuaj mus txog rau nraud, ces lawv nrhiav tau Tub Plhu Dub txiv thaum ntawd xyov lawv yuav ua li cas rau Tub Plhu Dub txiv no. Thaum ntawd Tub Plhu Dub thiaj li hais rau nws tus npawg Xeeb hais tias, Ab npawg Xeeb, tej zaum ntshe hnub no wb yuav tsis mus tua nas tua noog rau puag nraud lawm lauj. Ua li cas zoo nkaus li tsib tug neeg ntawd mas yog tsib tug neeg phem, muaj ob tug mas yog ob tug Suav kuv yeej tsis tau paub dua li, tab sis peb tug kwv tij Hmoob ntawd mas yog peb tug maum phav uas txawj txawj tua tsiaj, thiab yog peb tug maum phav uas thaum ub nyob rau puag nram sab mus Mauj teb uas nyob rau puag nraum kuv lub qub zog nraud, mas peb tug nyuag kwv tij Hmoob ntawd ces tseem yog peb tug uas ua phem rau kuv, es kuv txiv wb thiaj li tau khiav thiab rais los mus nyob rau sab teb chaws no lawm ntag. Mas tam sim no ntsia zoo li lawv yuav muab xub kev mus rau nraum peb zos nraud lawm ntag lauj. Ces cia wb rov qab lawv qab mus soj seb lawv tsib leeg ntawm no lawv yuav mus rau qhov twg. Es yog tias wb mus soj yog lawv tsis yog mus nraum peb zos no ces nyob rau lwm tag kis wb mam rov qab tuaj mus dua. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub thiab nws tus npawg Xeeb nkawd thiaj rov qab taug kev maj mam lawv cov neeg ntawd qab los los mus txog ntua rau tim lawv ntug zos no ub, ua li cas pom lawv tsib leeg ntawd ces ncaj qha mus rau ntawm lawv lub zos tiaj txiv duaj lawm ntag. Thaum no ces Tub Plhu Dub twb poob siab nthav lawm. Tub Plhu Dub thiaj li hais tias, Npawg Xeeb, tam sim no ces koj kav tsij mus rau tom tsev na, es cia kuv khiav khiav mus rau tim tsev mus hais qhia kuv txiv tso. Es muaj dab tsi no lauj, yog tias tsis muaj teeb meem dab tsi ces tag kis kuv mam tuaj yaum wb mus tua nas dua na. Thaum ntawd ces nws tus npawg Xeeb tseem mus rau tom nws tus npawg Xeeb tsev lawm. Tub Plhu Dub thiaj li lug kiag kev khiav ceev ceev los mus txog ntua rau puag tim Tub Plhu Dub lawv tsev. Thaum ntawd Tub Plhu Dub txiv tseem tab tom zaum tws tws ko txuas rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd xwb. Tub Plhu Dub thiaj li los mus hais kiag rau Tub Plhu Dub txiv hais tias, Ub txiv, ua li cas wb mus tua nas txog rau puag tim roob tim no, ua li cas kuv tseem pom lawv peb leeg ces tseem yog kiag yawg Paj Neeb thiab yawg Paj Npliam thiab yawg Txiaj Pov lawv peb tug maum phav txawj txawj tua tsiaj ntawd, thiab yog peb tug neeg uas thaum txeeb kom tau wb txwm kaus npua teb foob ntawd, thiab lawv tseem txoj tau ob tug laus pav Suav nrog lawv tuaj thiab. Mas yog li no tam sim no lawv twb tuaj txog rau hauv peb zos no lawm, mas tsis paub hais tias zaum no xyov yog lawv tuaj nrhiav wb los tsis yog li. Yog li no lawv tuaj txog hauv zos no lawm wb yuav ua li cas? Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub txiv thiaj li tias, Ub me tub, yog hais tias lawv tuaj txog rau sab teb chaws no thiab tseem nrog ob tug laus pav Suav thiab, mas yuav tsum yog lawv tuaj nrhiav wb lawm xwb xwb li. Thiab ob tug laus pav Suav ntawd mas ntshe yuav tsum yog ob tug uas tuaj yuav cov kaus npua teb foob no lawm ntag. Es ntshe lawv peb tug neeg ntawd thiaj li dag thiab coj ob tug laus pav Suav ntawd tuaj nrhiav kom tau wb. Mas yog li no ces cia wb cia li khiav mus nkaum tso. Nyob rau hmo no ces wb tsis txhob pw nyob rau hauv tsev na, wb cia li muab qhov rooj xauv kom zoo zoo rau, wb khiav mus nyob rau puag pem hav zoov ib hmos, es wb mam los nkaum tim ntug zos soj seb lawv tsib tug neeg ntawd yuav ua li cas tso. Yog hais tias lawv tuaj zoo xwb no ces wb mam rov qab tawm los. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub txiv nkawd ob tug txiv tub ntawd thiaj li tseem muab qhov rooj liaj kiag zoo zoo rau, ces nkawd ob tug txiv tub thiaj li tseem khiav kiag mus nkaum rau puag pem ntug zos lawm. Ces thaum lawv tsib leeg ntawd tuaj mus txog ntua rau ntawm lawv lub zos ntawd, lawv kuj tsis paub tias lub zos ntawd xyov puas yog Tub Plhu Dub nyob rau hauv li thiab. Ces ho tab tom tom thawj lawv ntsib ob tug niam txiv tab tom mus teb, tab tom los mus txog ntua rau ntawd thiab. Ces yawg Txiaj Pov thiaj li tseem nug kiag rau tus txiv ntawd hais tias, Ub, thov txim ntau kwv tij, twb yeej vim yog peb yog neeg tuaj kev deb tuaj, peb tuaj puag sab mus Mauj teb tuaj, mas yog li no peb tuaj mus txog nej zos no peb xav nug nej hais tias, nyob rau ntawm nej lub zos no puas muaj ib tug me nyuam tub nws dub ib sab plhu lawm thiab nws lub npe hu ua Tub Plhu Dub no, es tau li ob peb lub hlis no puas pom nkawd ob tug txiv tub khiav los mus nyob rau nej lub zos no thiab? Thaum ntawd ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li xav xav ib nyuag pliag zoj, nws thiaj mam nco dheev tau tias ub, nyuam qhuav tau tsis ntev los mus no xwb mas yeej muaj ob tug kwv tij los yog ob tug txiv tub nyuam qhuav khiav los nyob hauv peb lub zos no tiag sav. Thiab nws tus me tub los kuj dub ib sab plhu raws li tus kwv tij Hmoob ntawd hais thiab, mas tej zaum ntshe ntxim yuav yog lawm. Thaum ntawd ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj rov qab nug rau yawg Txiaj Pov hais tias, Ub kwv tij, es yog li no koj ho xav nrhiav ob tug txiv tub ntawd ua dab tsi? Es nej ho sib txheeb li cas? Es koj ho yog lawv cov kwv tij los ua cas nej ho tuaj mus nrhiav nkawd? Thaum ntawd yawg Txiaj Pov tseem dag rov qab rau tus kwv tij Hmoob ntawd tias, Ub kwv tij, twb yeej vim yog wb yog ob tug txiv tub ntawd cov kwv tij, mas peb xav tuaj mus saib ob tug txiv tub ntawd seb nkawd khiav los mus nyob li cas lawm xwb, es seb nkawd puas yuav noj qab nyob zoo thiab. Thaum ntawd tus kwv tij Hmoob ntawd los kuj tsis paub thiab vim nws yeej tsis tau pom yawg Txiaj Pov lawv pab ntawd dua li. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd tseem teb rau yawg Txiaj Pov hais tias, Ub, yog li koj mas kuv paub kawg. Ob txiv tub raws li koj hais ntawm koj mas nyob rau puag tim ntug zos tim na, mas nws muaj ib tug me tub sab plhu yeej dub li koj hais tiag, thiab nws lub npe los kuj hu ua Tub Plhu Dub no thiab, mas kuj tsis paub xyov puas yog tus neb hais li thiab, tab sis nej mam mus saib rau puag tim ntug zos tim seb puas yog mas. Ces thaum yawg Txiaj Pov lawv hnov dheev li no xwb mas rau lawv zoo siab heev. Thaum ntawd ces lawv thiaj li taug kev nrawm nroos los mus rau puag tim Tub Plhu Dub nkawd lub tsev no. Ua li cas thaum yawg Txiaj Pov lawv los mus txog ntua rau tid ces ub, pom tej nyuag qaib npua ces khiav zom zaws ntawm tej nyuag qab vaj tsib taug xwb, tab sis ua li cas pom qhov rooj ces muab khi thiab pav zoo zoo cia lawm. Thaum ntawd yawg Txiaj Pov mus xauj xauj saib hauv tsev no ub, ua li cas ntxim li twb tsis muaj neeg nyob lawm. Thaum ntawd yawg Txiaj Pov thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, tej zaum ntshe ob tug txiv tub ntawm no mus liaj mus teb lawm hos, ces peb nyob ntawm no ib nyuag pliag zoj kom yuav tsaus ntuj seb puas pom nkawd ob tug txiv tub los. Ces lawv peb leeg Hmoob ntawd thiab nrog rau ob tug laus pav Suav, lawv thiaj li tseem nyob ntawd tos tos ib nyuag pliag zoj ua li cas thaum twb yuav tsaus ntuj lawm, cov neeg ces twb los liaj los teb los sawv sawv tag li lawm. Los li cas lub sij hawm thaum ntawd ces ho tsis pom Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub ntawd los li. Ces lawv twb nyob nyob ib nyuag pliag zoj thaum twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm los kuj ntsia tob tsis pom nkawd los kiag li. Thaum ntawd yawg Txiaj Pov thiaj rov qab rau yawg Paj Neeb thiab Paj Npliam thiab ob tug laus pav Suav ntawd hais tias, Ub, ob tug txiv tub ntawm no ntshe nkawd mus pw liaj pw teb lawm lauj, ua li cas tsis pom nkawd los kiag li. Thaum ntawd ces ib tug kwv tij Suav uas yog tus laus zog ntawd thiaj li tseem hais kiag rau yawg Txiaj Pov hais tias, Ub, tam sim no yog hais tias nkawd mus pw liaj pw teb lawm, mas tam sim no los twb tsaus ntuj lawm thiab, ces cia peb cia li nyiag muab nkawd lub qhov rooj qhib tso peb nkag mus lawm hauv tsev, es peb mus tshawb kom tau nkawd ib leeg ib lub tsho muab coj los mus rau kuv, ces kuv mam li ua ib zaj khawv koob dib nkawd, kom hmo no nkawd cia li maub rov qab los mus kom txog tsev xwb xwb li. Yog tias kuv ua zaj khawv koob no lawm mas txawm nkawd yuav pw rau puag nraum teb los yeej ua rau nkawd nyuaj nyuaj siab thiab ntxhov ntxhov siab, ces nkawd yeej tsum rov qab los mus kom txog ntawm nkawd lub tsev no xwb xwb li os. Thaum tus laus pav Suav hais li ntawd tas nrho xwb, ces yawg Txiaj Pov lawv thiaj li maj mam muab nkawd lub qhov rooj ntawd daws thiab qhib tau, ces lawv thiaj li nyiag nkag mus rau Tub Plhu Dub nkawd lub tsev, thiaj li mus tshawb tsuag tsuag tau nkawd ib leeg ib lub tsho los mus. Thaum ntawd tus laus pav Suav ntawd thiaj li muab kiag nkawd ob lub tsho ntawd coj los mus kauv tsuag tsuag ua ib pob thooj, ces tus laus pav Suav ntawd thiaj li txeev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, muab coj los mus tsuab tsuag tsuag thiab nto kiag peb tawb qaub ncaug rau nkawd ob lub tsho ntawd tag nrho xwb. Ces tus laus pav Suav ntawd tseem muab nkawd lub tsho ntawd rov qab coj mus txawb kiag rau hauv txaj lawm. Thaum ntawd tus laus pav Suav ntawd thiaj li hais rau lawv hais tias, Nyob twj ywm ntawm no tos na, tej zaum tsis ntev ib nyuag pliag saum zoj no xwb, mas nkawd ob tug txiv tub ntawd yuav tsum los xwb xwb li os. Thaum ntawd ces lawv thiaj li nyob tib pob ntawd tos ib nyuag pliag zoj seb ho puas pom nkawd ob tug txiv tub ntawd rov qab los mus no. Nyob rau hmo ntawd los kuj yog ib nyuag hmo qaim hli tsuj tsawv thiab, koj ntsia yog pom neeg los tod ces yeej pom dub hnyo tias paub yog tus neeg ntawd lawm. Ces ua li cas lub sij hawm thaum ntawd Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub mus nkaum rau puag pem ntug zos, ua li cas nkawd tseem hnov tau hais tias ua cas kho kho siab tas zog, thiab zoo nkaus li siab cas ywj fab ywj fwj xwb. Zoo nkaus li nkawd ces yeej tsis nco qab ntshai dab tsi li lawm, ua rau nkawd tseem xav xav rov qab los mus nyob ntawm nkawd lub tsev li lawm. Thaum ntawd Tub Plhu Dub txiv thiaj li hais rau Tub Plhu Dub tias, Ab me tub, tej zaum ntshe cov nyuag neeg ntawd lawv dhau mus tag thiab nyaj lawv cuag tuaj zoo xwb hos. Ua li cas kuv hnov tau hais tias kho kho siab tas zog, thiab zoo nkaus li xav xav rov qab mus nram tsev li as. Nyaj tej zaum tsis muaj dab tsi ces wb rov qab mus nram tsev xwb lauj. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub los nws kuj hnov tau ib yam nws txiv thiab, ces nkawd ob tug txiv tub ntawd thiaj tseem ua ib siab rov qab los mus nram tsev no. Ces ua li cas thaum nkawd ob leeg nyuam qhuav taug taug kev los mus tshwm plaws rau ntawd xwb, thaum ntawd ces lawv tsib leeg nyob tom no lawv twb pom nkawd ob tug txiv tub taug taug kev dub lug los tod lawm. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd ces lawv twb nkaum zoo zoo hauv tsev tos lawm. Ua li cas thaum nkawd ob leeg los mus txog ntua rau ntawd xwb, Tub Plhu Dub txiv saib zoj no ub, ua li cas qhov rooj tseem siv qhib lug lawm. Thaum ntawd Tub Plhu Dub txiv thiaj poob siab nthav xav zoj hais tias, Ub, Saum no ntshe yuav tsum yog muaj neeg los hauv wb tsev lawm xwb xwb li, nyob ib tsam ho lam yog lawv tsib leeg ntawd ne. Thaum Tub Plhu Dub txiv xav tau li ntawd xwb, ces ua li cas lub sij hawm thaum ntawd ces yawg Txiaj Pov lawv tsib leeg ntawd twb tawm plaws los. Yawg Txiaj Pov lawv luag ib leeg ib suab nrov nrov thiab muaj npuaj teg, hais rau Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub hais tias, Neb ob tug txiv tub ntawm neb, neb niam ntse npaum li cas? Hnub no txawm neb yuav muaj tis yas los neb yuav hla tsis dhau kiag li. Neb puas paub tias peb puam xeeb tuaj puag sab Moos Mauj teb tuaj nrhiav neb ob tug ntawm neb xwb? Mas qhov peb tuaj ntawm no mas kuj tsis muaj dab tsi ntau li thiab na, tab sis twb yeej vim yog peb xav tau neb txwm kaus npua teb foob ntawm neb xwb, thiab peb twb coj tau ob tug laus pas suav ntawm no tuaj yuav lawm. Yog tias neb kam muab muag no ces peb cia li muab muag faib ib leeg ib nrab xwb, ho yog neb tsis kam muab muag no ces neb txhob tu siab rau peb lauj. Thaum yawg Txiaj Pov hais li ntawd tag rau Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub, ces Tub Plhu Dub txiv thiaj li teb rov qab rau yawg Txiaj Pov hais tias, Ub, yawg Txiaj Pov, ua li cas nej cov ntawm nej twb yog peb tug maum phav txawj txawj tua tsiaj los sav, es ua li cas tej nyuag kaus npua teb foob ntawm no xwb nej ho tsis mus raws thiab mus tua no? Es tus ntawm no twb yog wb tus lawm, wb muaj hmoo wb thiaj li tua tau xwb. Es ua li cas nej tseem khwv ua lub siab phem tuaj mus txeeb kom tau thiab? Wb twb khiav los mus deb tag npaum li no lawm, nej tseem soj qab taug lw tuaj mus txog rau ntawm no thiab. Es yog ua li cas nej cov siab ntawm nej yog siab dab tsi cas yuav mus lim hiam ua luaj li? Txawm yog hais tias nej yuav xav kom wb muab muag los yeej tsis muag li na. Qhia rau nej paub tias txwm kaus npua teb ntawm no mas wb yuav cia nyob nrog wb mus kom tag ib sim neej li. Nej tsis txhob npau suav hais tias nej yuav tau txwm kaus npua teb ntawm no coj mus muag kiag li. Thaum ntawd yawg Txiaj Pov thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab rov qab hais rau Tub Plhu Dub txiv hais tias, Txawm nej yuav tsis kam muab rau peb los peb yuav tau li lawm. Neb puas paub ob tug laus pas suav ntawm no yog leej twg? Ob tug laus pas suav ntawm no ces tseem yog ob tug muaj fwv ceej, thiab nkawd yeej yog ob tug tub lag tub luam los mus tau ntev niaj ntau xyoo no. Ob tug neeg dog dig li neb xwb yeej tsis tau khaus nkawd tawv kiag li. Thaum ntawd ces yawg Txiaj Pov thiaj li hais rau ob tug laus pas suav ntawd hais tias, Ob tug nyuag txiv tub Hmoob no, nkawd hais tias nkawd tsis kam muab nkawd txwm kaus npua teb foob ntawd coj los mus muag rau peb no, mas yog li no ntshe peb yuav tau siv dag siv zog me ntsis lawm lauj. Thaum ntawd ob tug laus pas suav thiaj li hais tias, Yog nkawd tsis kam, ces peb cia li siv dag siv zog txeeb kom tau kiag los xwb. Nej cov phom nej nqa tuaj ntawm nej na, cia li nyem kiag phom rau nkawd tam sim no xwb tsis hais dab tsi ntau. Thaum peb tau txwm kaus npua teb no lawm ces peb cia li khiav thiab tawm ntawm lub zos no kom sai sai mus xwb, ces yeej tsis muaj leej twg yuav soj tau peb qab noog tau peb lw kiag li. Thaum ntawd ces yawg Txiaj Pov lawv peb leeg ntawd tseem da kiag lawv cov phom ntawd tsom kiag rau Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub ntawd. Tua kiag no ua li cas lawv cov phom cia li nrov nrij nrawj zawm zaws xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ua rau Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub ntawd los kuj tsis paub tias ua li cas lawv cov phom ntawd tsis nrov. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub txiv thiaj li rau Tub Plhu Dub tias, Me tub, tam sim no wb cia li muab xub kev thiab khiav rov qab mus rau puag pem hav zoov na, tam sim no tsis tau lawm. Thaum ntawd Tub Plhu Dub nkawd thiaj li tig loo khiav no, yawg Txiaj Pov thiaj rov qab nta lo phom rov qab tsuam kiag ib teg no ua cas nrov nrawj no xwb thiab. Thaum ntawd ces Tub Plhu Dub nkawd twb khiav mus ploj ntais rau puag pem ub lawm. Thaum ntawd ob tug laus pas suav ntawd mam nco dheev txog, mam hais kiag rau yawg Txiaj Pov lawv hais tias, Ub, tsis nco qab lawm os, tus Tub Plhu Dub ntawd nws twb muab txwm kaus npua teb foob ntawd lawm ne, es nej cov nyuag phom Hmoob dog dig ntawm nej xwb yuav ua li cas tua nrov no, tsis nco qab hais qhia rau nej paub lawm os. Tab sis tam sim no ob tug nyuag ntawd twb khiav mus dhau rau pem lawm ces tsis tau lawm, peb cia li caum ceev ceev seb nkawd yuav khiav mus nkaum qhov twg lawm xwb, es cia peb mam siv lawv lub tswv yim lawm xwb. Ho nej cov nyuag phom ntawm nej ces yeej tsis tau hauj lwm li lawm, vim nws twb muab txwm kaus npua teb foob ntawd tiv thaiv nws tus kheej lawm. Ces thaum Tub Plhu Dub nkawd ob tug txiv tub thiaj li muab xub kev khiav nram nroos los mus lawm xwb. Lub sij hawm thaum lawv tua lawv cov phom tsis nrov ntawd, mas twb yeej vim yog Tub Plhu Dub muaj nws tus txwm kaus npua teb foob nrog nws lawm. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws mas twb yeej vim yog nws muaj tus huab tais zaj dawb ntawd lub pov haum zaj nrog nraim nws lawm, es lawv cov phom ntawd thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav tua nrov kiag li. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws, nyob li txoj dab neeg Tub Plhu Dub ntu ntawm no ces kuv kuj muab tham muab coj los mus cheem tseg li no lawm xwb. Es kuv mam li ho npaj ntu txuas ntxiv rov qab muab coj los mus tham rau peb tug mloog kev lom zem dua na. Es mam rov qab muab coj los mus tham seb lawv tsib tug neeg phem ntawd puas yuav los mus txeeb tau Tub Plhu Dub txwm kaus npua teb foob ntawd. Es nyob li ntu ntawm no txawm yuav muab tham tau zoo li cas los peb mloog kev lom zem lub caij lub nyoog xwb. Es peb mam li sib ntsib dua rau ntu txuas ntxiv tom ntej no. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus.